Yes, sekali lagi, Slamat pagi. Good morning to everyone who is here, who is on this go, uh, online uh, class today. And as you can see, we are now going to enter not only our second chapter but also the second theme in our uh, Form 4 Physics curriculum. Right? So, if you remember correctly that there are uh, four themes, we just did the first theme. Uh, with chapter one, which is elementary physics, where we study about measurement and how the basics of uh, physics uh, we studied by measuring things, and second thing is theme two. So, theme two are Newtonian mechanics. So, Newtonian mechanics very important in physics. Newtonian mechanics is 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 basically everything else is almost everything else that you study in physics. Uh, will be based on the things that we learn in Newtonian mechanics, right Newtonian mechanics, if you can tell from the name Newton, so the one who came up with the idea or the concept that we study in Newtonian mechanics are the concepts that were uh, discovered and researched by the famous scientist Isaac Newton we 've learned about uh, Newtons, the three rules of motion by Newton. so those are the things that we're going to study in the second theme. So Newtonian mechanics is the branch of physics that studies the motion of an object. Okay? Newtonian mechanics kita belajar tentang pergerakan object. Okay? Why does an object move? What causes an object to move? Okay? When an object changes direction or slows down or gets faster, what is happening to the forces on that object? Eh, okay? Uh, These are the things that you study in Newtonian mechanics. So there are two chapters, chapter 2 and chapter 3, which are under this theme. First one is chapter 2, force and motion 1, part 1. So we learn about the basics of force and motion. And chapter 3 will be about gravitation. So gravitation is gravity. How do we calculate the gravity of a planet? How do we calculate the gravity of an object? How do we calculate the gravity between two objects? So all of these things are things that were discovered and studied by Isaac Newton and are still things that all of us study up to this day. So chapter 3 force and motion. Now why is force and motion being studied together? Kenapa daya dengan pergerakan kita belajar sama-sama? The reason why these two things we study together is that motion does not happen without force. Saya, saya ulang, I'll repeat in Malay. Pergerakan tidak berlaku tanpa daya. That's just a basic fact of physics. So we have to study these two things together. Okay? Basically, kalau sesuatu objek itu bergerak, apa daya yang menyebabkan objek itu bergerak? That's what we are studying in force and motion. So, here are some questions that we might answer during this uh, chapter. How is linear of an linear motion of an object investigated? Bagaimana kita mengkaji ataupun belajar tentang pergerakan linear suatu objek? The other one is what causes the changes in the state of a motion of object? Apa yang menyebabkan perubahan dalam keadaan pergerakan? Keadaan pergerakan maksud saya di sini adakah dia sedang bergerak. Ataupun adakah dia sedang dalam keadaan pegun? Okey, kalau keadaan dia berubah, kenapa? Kenapa? Di, kenapa perubahan itu berlaku? And the third is why are Newton's laws of motion important in the study of motion of an object? Kenapa hukum pergerakan Newton? Newton hidup beberapa ratus tahun lalu. Kenapa kita masih perlu belajar tentang hukum Newton? Okey, number one, number two, number three. Kalau kamu masih boleh ingat. Uh, hukum Newton yang kamu belajar Tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3 Okay, number one is An object that is in motion Will remain in motion until Acted upon by another force Okay, objek yang bergerak tuh Akan terus bergerak sehingga Ada daya lain yang menentang pergerakannya That's law number one Law number two Force equals mass times acceleration Law number three For every action there is an equal and opposite reaction Kalau kamu lupa sudah tidak apa Kita akan review juga So don't worry if you've got some of those laws. However, these are the things that we will be studying in depth secara lebih mendalam dalam topik ini. ataupun dalam bab ini. So, untuk bab ini kalau kamu sudah cek dalam buku teks kamu memang agak panjang sedikit. Ada 8 topik semuanya. Linear motion, pergerakan linear, linear motion graphs ataupun graf pergerakan linear. Free fall motion, pergerakan jatuh bebas. Free fall ni objek yang jatuh tanpa ada apa-apa yang menghalangnya. Oke, okay? inertia, momentum, force, impulse, and impulsive force, and weight. Semasa so saya, saya mengambil fisik, semasa so setingkatan empat. Oke, okay? uh, <hesitation> kokurikulum berbeza, tapi sama juga. Chapter tu kami masih belajar ini juga. Dan untuk chapter 2 ini hampir satu semester masa kami dulu untuk belajar just for this one chapter. Actually dulu masa saya tingkatan 4 kami ada 5 chapter saja. Okay, chapter 1, chapter 2 itu ialah untuk satu semester. Chapter 3, 4 and 5 itu untuk chapter kedua. Eh, uh, semester kedua. Tapi sekarang kami ada 6. So first semester kita habiskan 3 instead of 2. So lebih banyak berbanding dahulu. But These things will take some time, so saya mau terlalu cepat melalui chapter ini. Because uh, kalau so many students get stuck because of these topics. When one of the reasons is they don't spend enough time on it. So we want to make sure we spend enough time on this. Kita sudah menguasai semua, baru kita teruskan ke bab-bab yang seterusnya. Alright, so today we'll just be going on one topic. Topic 2.1, and itupun, we won't finish all of it, we'll only go through half of it today. Linear motion. So, what is linear motion? So, you can't spell line, linear without the word line. And there's a reason why I put that down. Motion in a straight line is called linear motion. So, linear motion, yala, istila yang kita gunakan untuk. Um, merujuk kepada pergerakan dalam garisan lurus. So, dalam topik linear motion kita hanya belajar tentang pergerakan lurus saja. Kita tidak akan belajar tentang pergerakan yang melengkung. Right, itu lain kali punya pelajaran. Untuk hari ini kita hanya belajar tentang pergerakan dalam garisan lurus, motion in a straight line. Sebab itu yang paling senang ya. Right, so we start from the easiest thing. Right? Linear motion can be described in terms of distance, displacement, speed, velocity, and acceleration. So dalam erti kata lain, apabila kita belajar tentang linear motion, lima element ini lima perkara ini, distance, displacement, speed, velocity, acceleration, these are the five things that you need to study or you need to know about to understand the linear motion. Alright? For example, how much distance is this linear motion covering? Okay, berapa banyak distance ataupun jarak yang di di dijangkau oleh pergerakan ini? What is the displacement of this motion? Apa sesaran? Okay, what is the speed of this mo of this uh, uh, of this motion? Berapa cepat? What's the velocity or halaju? And what is the acceleration? Okay, so These five things kita kena kuasai dan once kita boleh kuasai lima benda ini, then we can go on to more and more difficult topics. So, the first thing that we need to understand is apa beza distance dengan displacement. Kalau kamu ingat uh, bab satu, kita belajar tentang displacement dengan distance, kita belajar tentang beza skala dengan vector unit, right? So to give you an example, to, untuk memberi kita sedikit gambaran dan sedikit contoh tentang perbezaan distance dengan displacement, here's a picture here. Ini sebenarnya dari buku teks kamu. So kalau kamu ada buku teks, you can follow along in chapter 2. So Madam Chong wants to go. Saya ambil sejak saya copy paste sejak nama daripada buku teks. So Mad Madam Chong wants to go from to Sungkai from Bagan Dato. Okay. Jadi kalau berdasarkan map Google map Ataupun berdasarkan ways Jarak yang dia kena jalan Ialah Yang Ikut jalan raya Yang warna biru ini Right Kamu boleh nampak Ikut jalan raya dia lah Jadi dia uh, Turun dulu And then bergerak Naik Melengkung Banyak lengkungan lah Jalannya Sebab kena ikut Dia punya jalan raya Okay Now dia dapati Bila dia kira Jarak Yang di jalan oleh teksi. Teksi jalan sejauh 83 km. Dia nampak di meter tertulis 83 km. Tetapi kalau kamu ukur, bila dia ukur guna Google Map, jarak bagan dato dari sungai, kalau kita mengambil garisan lurus saja, jaraknya sebenarnya hanya 57.22 km. Alright. So yes, so figure 2.2 .2 shows the route marked in blue to be taken by the taxi through a distance of 83 kilometers. However, after reaching Sungai, the position of the taxi is 57.22 kilometers due east from Bagandato, right? So ini, this is the difference between distance and displacement. Ini ialah beza distance dengan displacement. 83... kilometer tadi itu kita boleh anggap sebagai distance ataupun jarak perjalanan itu teksi. Manakala displacement tadi, kalau kita katakan uh, displacement ialah 57.22 kilometer. So, let's go back to the question just now. Uh, gambar ini. Kalau dalam soalan datangnya determine the distance traveled by the taxi ataupun Uh, nyatakan uh, jarak yang dilalui oleh teksi. The correct answer for distance would be 83. Sebab memang betul dia jalan at a distance of 83. Okay, tapi kalau soalan tanya, state the displacement of the taxi from sungai. Okay, nyatakan sesaran, kalau dalam Melayu, uh, sesaran. Nyatakan sesaran teksi dari sungai ke Bagandato. Then the correct answer would be 57.22. So kalau kita bandingkan kita lihat perbezaan di antara dua ini. Distance means the length of the route covered by an object. Okay, length ialah ataupun berapa langkah diambil. Okay, berapa panjang itu jalan raya yang dilaluinya itu ialah distance. Okay, displacement ialah jarak yang terdekat di antara uh, titik permulaan dan titik penghabisan ataupun garisan lurus di antara titik permulaan dan titik uh, penamat. Right? The second one, it's magnitude depends on the route covered by the object. So, bila kamu kira magnitude untuk distance, kamu kena kira setiap perjalanan dialah, every single road kamu kena kira. But untuk displacement for sesaran kamu hanya perlu lukis garisan lurus dari titik permulaan sehingga titik penamat ataupun titik penghabisan. Alright. Scalar quantity. So, distance is a scalar quantity. Maksudnya, tidak ada dia punya tidak ada dia punya uh, uh, apa itu? Tidak ada dia punya uh, direction. Tidak ada dia punya arah. Manakala displacement, dia mempunyai arah yang sudah ditetapkan iaitu itu destinasi. Alright ini sangat penting dalam kita punya pengiraan because kalau kita buat pengiraan menggunakan scalar quantity then remember this in a scalar quantity tidak ada negatif for example dalam distance you cannot say negative 2 kilometers There is no such thing as negative 2 kilo, kilometers in this when we're talking about distance. Tapi kalau kamu katakan displacement, then yes, kamu boleh katakan negative 2 kilometer. I repeat scalar quantity kalau kamu kira a scalar quantity for example distance you can say uh, the car moves by 2 kilometers no problem you cannot say the car move by negative 2 kilometers sebab itu tidak ada maknanya vector quantity kau boleh katakan the car move by negative 2 kilometers and later when we do uh, the questions I'll show you how it, what exactly is happening here right so Just to give an example here, kalau let's say kamu bergerak, ada seorang lelaki, let's call him A. So A dia bergerak dari titik X hingga titik Y, right? And then di tengah-tengah ada titik M. Okay, so first dia bergerak dari X pergi Y. So dari X pergi Y ialah 10 meter. Kemudian dari Y dia pergi kepada M. Okay. Jarak Y dari M ialah 6 meter. Sekarang soalannya ialah dari A. sekarang dia berada di M. Sekarang kamu akan diminta untuk mencari distance sama displacement. So kalau soalan seperti ini, let me show you how you count it. Distance. Okay, kalau kami disuruh tanya, berapa distance yang dilalui oleh A? What is the distance travelled by A? All you have to do is just count everything, kasih tambah semua-semua. Right? So, first dari X pergi Y, 10. Right? And then dari Y pergi M, 6. Plus 6. So, the total distance ataupun total perjalanan dia ialah sebanyak 16 meter. Okay. So far, so good. Nothing nothing very difficult there. Tapi kalau soalan minta displacement, then kamu punya cara pengiraan berbeza. So sekarang displacement ialah kamu kena cari berapa jauh sesaran dia dari titik asal. Alright, maksudnya kamu sebenarnya hanya cari jarak sini sampai Sini saja. Sebab ini dia punya titik permulaan. Sini dia punya titik eh, tidak kira lah dia sudah pusing sini-sini baru balik PGM. It doesn't matter. Yang lain-lain itu kau jangan kira. Kau hanya kira pergerakan dari X PGM saja. So kalau kita tulis dalam bentuk equation. Okay. Mula-mula X PGY is 10. Alright. And then kita campur sebenarnya. Y PGM kita campur berapa? Negative 6 and the total displacement is 4 meters. Alright, so saya harap kamu boleh nampaklah perbezaan displacement dengan distance. So let's take another example. Actually nanti ada lagi contoh. So let's we'll do another example later. Kita teruskan dengan uh, slide Okey, setakat ini faham ya? Jelas? Tidak ada soalan? Okey, so nampaknya tidak ada soalan setakat ini. Alright, so I'm going to continue. Alright, so kembali lagi kepada Madam Chong yang masih berada di dalam teksi tadi. So sambil si Madam Chong tu duduk dalam teksi dia tengok itu speedometer. Right? She looks at the speedometer and she observes ataupun dia perhatikan kadang-kadang speedometer tidak bergerak, dia sama saja. Okay? Ada masanya speedometer akan naik dan turun. So her observation can be summarized as shown in figure 2.3. So ada masanya di mana bacaan pada speedometer itu tidak berubah ataupun constant or will be the same. So, what that means, those of you who know what a speedometer is and how it works, obviously it means that the car is traveling at a, what we call a uniform velocity. Uniform meaning the same or not changing. Right? When you say something is uniform, you mean it's the same. Like when you say uh, students wear a uniform. Okay, maksud the students all wear the same clothes, right? So when you say uniform velocity, it means to say the velocity does not change. Dia tidak semakin cepat, dia tidak semakin perlahan, dia tetap pada velocity yang sama. Kalau 60 jam per uh, kalau 60 km per jam, dia akan tetap pada 60 jam uh, 60 km per jam, tidak berubah. Or if you say it varies, kalau itu jarum pada speedometer, pandai naik, pandai turun, of dia dia bukan lagi like uniform tapi non uniform velocity and if it's a non uniform velocity that means there is acceleration so acceleration ialah acceleration means dia kadang-kadang semakin cepat meaning to say it gets faster or kadang-kadang dia semakin perlahan that's what uh, acceleration means the velocity changes over time So, if we draw it in the shape of a graph, kalau kamu bayangkan ini adalah sebuah kereta, uniform velocity would look like this. Dalam saat yang pertama, kereta akan bergerak da dalam 20 meter. Saat yang kedua, kereta masih bergerak sejauh 20 meter. Saat ketiga, masih 20 meter. Maksudnya, setiap saat kereta akan melangkau ataupun menjangkau um, jarak yang sama karena dia tidak semakin cepat tidak semakin perlahan uniform velocity non uniform velocity here's an example saat pertama kereta hanya jalan sebanyak 20 meter saat kedua dia jalan sebanyak 30 meter jadi dia tambah 10 meter so in other words dia semakin bertambah semakin lama dia semakin cepat So this is an example of non-uniform velocity di mana dia semakin bertambah ataupun dia increasing. Alright? So the car is moving at a non-uniform velocity because its rate of change of displacement is increasing. Rate of change of displacement maksudnya setiap saat setiap saat jumlah sesaran ataupun jumlah jarak yang dia lalui semakin meningkat. Another way we can say this is this car has positive acceleration. An or is accelerating in the direction of the motion of the car. Th those are different ways to say it. And here is the opposite. The opposite is saat yang pertama kereta bergerak sebanyak 30 meter saat yang kedua sekarang kereta hanya bergerak sebanyak 20 meter. Meaning to say dia punya overall velocity semakin perlahan. And so this is negative acceleration. Okay, we're still accelerating. Remember we're still accelerating but we are accelerating negatively. Okay, so in this case dalam satu saat setiap saat dia tambah 10 kepada dia punya speed. So, kita boleh katakan acceleration dia ialah 10 meter per saat. Ini pula dalam satu saat, setiap saat dia berkurang 10 meter. So kita boleh katakan dia punya acceleration ialah negatif 10 meter setiap saat. So determining, determining. Kenapa susah betul sebut tu? Okay, menentukan ataupun menghitung distance, displacement, speed, velocity and acceleration. So there are three formulas that we will Go into today. So first is speed. So how do you de determine the speed of an item or an object? So speed is kadar perubahan jarak yang dilalui, right? How fast do you travel? And so the the formula is very simple: distance travel over time taken. So for example, uh, let's say for example. dalam satu saat kamu bergerak sebanyak 100 meter. Kamu bergerak 100 meter dalam masa 10 saat. Then your speed equals distance travel over time. So, we'll just take 100 meters divide by 10 seconds. So, you get 10 seconds per meter. Meaning to say, setiap saat objek ini bergerak secepat, uh, setiap saat dia bergerak 10 meter. Kalau kamu tukar dia kepada uh, per minute, dan kau kali dengan, kau boleh kalilah lah dengan 60. Meaning to say 60 meter per minit. And so on and so forth. Okay. Let's go back to the slide. So rate of change of distance travel, distance travel over time taken, kita boleh rumuskan sebagai V equals D over T. D maksud dia distance travel, T is time. And usually D is usually in meters, T is usually in seconds. Now here is where you have to be careful, because a lot of students get confused with this one, velocity, change of rate of displacement. Right? So apa sebenarnya beza velocity dengan speed? Hampir sama sebenarnya, cuma speed ialah kamu kira berdasarkan distance. Okay, kita sudah belajar tentang beza distance dengan Uh, uh displacement velocity kita kira berdasarkan displacement so speed is rate of change of distance travel velocity is rate of change of displacement ataupun kadar perubahan displacement so what makes a lot of people get confused is that is that dia menggunakan unit yang sama right kalau kamu tiba-tiba disuruh mengira uh, displacement kalau ini saja informasi kamu dia akan kelihatan sebenarnya sama saja because uh, velocity okay displacement is 100 meters okay, anggap sajalah displacement 100 meters time is 10 seconds kamu masih akan mendapat jawapan yang sama dalam uh, uh, dalam Unit yang sama malah, but dia lebih penting. This becomes very important nanti bila kita menjawab soalan berdasarkan graf ataupun bukan graf berdasarkan gambara. Okay, so later I'll show you an example then baru kamu nampaklah betul-betul apa beza ini uh, displacement dengan velocity. I mean velocity dengan speed. Alright, so kita kembali kepada slide. And the last one is acceleration. So acceleration ialah kabar perubahan dalam velocity. Okay, so the formula is final velocity minus initial velocity. So velocity ataupun halaju yang terakhir tolak halaju awal over time taken. Okay, bahagit dengan masa. So, if we use the formula, a equals v minus u over t. So, if we take an example here, so for example, a car, uh, a car, um, goes from uh, one hundred meters. per second to 150 meters per second. So, soalan ini nyatakan kereta dia pergerakan kereta berubah dari 100 meter per saat kepada 140 meter per saat. Dan kereta mengambil masa in let's say 20 seconds. Or 5 no let's say in yeah 20 seconds. Alright, calculate the acceleration. So acceleration tu selalu keluar bila ada perubahan kelajuan ataupun perubahan dia punya uh, velocity. For example, mula-mula kereta starts from 100 and then goes down to 150. So, berdasarkan formula yang kita belajar tadi, let me show you the formula again. So you take the final velocity and minus the initial velocity. Okay? So final velocity is this one, 150. Sebab ini yang paling terakhir. So acceleration is a, final velocity is 150. Okay? Initial velocity ataupun velocity awal ialah 100. Bahagi dengan masa. So dalam masa 20 saat. And so we get our total answer of 100. So 150 minus 100 equals 50 over 20. And so we have an acceleration of 2.5 meters per second. Okay, remember untuk acceleration, kamu kena tulis 2. Bukan satu, ah, eh? acceleration you use two. Okay, kalau speed satu, okay so let's go through a few examples together so let's go through some example questions if you have your textbook these examples are also in your textbook so you can follow along uh, actually the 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 textbook has the answers but I, w I still want to go through this together because um uh, uh, you know, when we go through it, when you see someone solving the question, uh, it helps you to understand better instead of you just see uh, the solution in the book. So, read the question. Figure 2.6 shows Radzi's run from A to B and then back to C. The total time taken is 20 seconds. Okay? So, determine the A distance, B displacement, C speed, and D velocity of. radius motion so the very important thing is kamu first kamu kena kamu kena faham pergerakan dia where is he moving from so the question says from a to b and then back to c so kamu kena tengoklah dia mula dari sini and then dia bergerak pergi hujung and then dia balik oh it goes backwards to c so So, if we were to determine, kenapa ni ada? There you go. So, let's go. Question one by one. So, first question is A, distance. So, for distance, for question A, very easy. Dari A, pergi B. And then, dari B, Piggy C. So, kalau kita tulis dalam bentuk formula, equals A, B, plus B. C. Begitu saja. We just add it. So, soalan is AB ialah 100 meter dan BC ialah 20 meter. So, a tip for you, bila kamu selesaikan soalan-soalan dalam fizik, kalau boleh, kamu tulis dulu dia dalam bentuk, kamu nyatakan dulu apa yang dia mahu cari. Alright, kamu tulis itu awal-awal, for example distance, supaya dari awal kamu jelas dalam kepala kamu apa yang diminta oleh soalan. Because otherwise a lot of students get confused with this. So, and then baru kita tulis dia dalam bentuk equation dulu. Jangan lo tulis dia punya nombor. Tulis dulu dia punya sebagai equation supaya senang kamu cari dia punya nombor nanti. So, a b 100 bc is 20. So you get a total of 100 and 20 meters. So the distance maksudnya distance that is travelled by Razi. Jadi jumlah perjalanan Razi berapa banyak tanah dia pijak is 120 meters. Okay? Now second question however is a little bit different. Second question is asking for displacement. So in displacement, remember yang kita hanya mahu kira jarak A hingga C, kan? Remember that we only need to. It doesn't matter mana si razi singgah sebelum ini. Yang kita hanya mahu tahu ialah jarak A sampai C. So kalau kita tulis dalam bentuk formula ataupun dalam bentuk equation, dia mungkin kelihatan seperti ini. Displacement equals A. C so AC equals berapa AB tolak BC okay? so AB ialah 100 BC ialah well actually untuk paling let me let me just uh, show you actually it should be plus kalau ikut betul-betul it should be plus kenapa saya katakan plus ialah dalam physics And please remember this ah huh? dalam fizik kalau pergerakan in linear motion pergerakan di, uh, ke arah kanan is always positive pergerakan ke arah kiri ialah negative dalam equation dia saya ulang lagi ya bila kamu buat kamu punya equation pergerakan dari uh, uh, pergerakan ke arah kanan ialah positif pergerakan ke arah kiri ialah negative okay itu kalau pergerakan melintang. Kalau uh, horizontal itu kalau horizontal movement. Kalau vertical pergerakan ke atas ialah positif. Pergerakan ke bawah ialah negatif. Remember that. Alright. So back to the question. So 100 tambah negatif 20. So negatif 20 sebab dia negatif 20 automatic dia minus 20 lah. And so your displacement overall is 80 meters per second. Oke, okay. jelas setakat ini. Oke, okay, I think, I think tidak ada apa-apa yang sangat susah untuk difahms sana. Alright, so now let's go back to the slide. So now for question C and question D, speed and velocity. Untuk speed kita akan menggunakan distance yang kita sudah kira tadi. Untuk velocity kita akan gunakan displacement yang kita sudah kira tadi. So, let's go back to our whiteboard here. So what we can do? So once kita sudah tentukan ini. So kita tahu distance ialah 120. Manakala displacement ialah 80. Lap, sorry. 80 meter. So soalan yang bahagian C ialah sekarang kamu disuruh untuk cari dia punya speed. Okay, remember uh, speed kita sudah belajar tadi ialah v equals well kita lihat baliklah itu slides. Alright, so for speed kita guna distance so d over t. And for velocity, kita guna displacement. So, S over T. So, since kita menggunakan uh, speed, kita menggunakan distance. So, D over T. T sudah dinyatakan dalam soalan. Ialah 20 saat. So, T equals 20 seconds. So, D ialah 120. bahagi dengan 20 saat so you get a total of 6 betul ke yes 6 so in other words dia berlari sejauh dia ber, dia berlari sejauh 6 meter per saat So that is the speed of Razi's run. Okay, tetapi and this is this is something that we need to be careful of. For displacement, di cara yang sama juga formula pun hampir sama. Cuma kita menggunakan sorry bukan displacement velocity. Untuk mencari velocity, Kita kena cari berdasarkan S sesaran. So, we have the displacement here. T masih sama, so 80 divided by 20. So, our final velocity is 4, so 4 meters per second. So, in other words, kalau dari segi... Berapa cepat dia lari di jalan raya? We can say he covered 6 meters per second. Tapi kalau dari segi berapa cepat dia sampai ke titik C, displacement, dia hanya bergerak sebanyak 4 meter per second. Alright, so that is example number one. Example number two. So example number two, Mutu moves from A to B. So, sekarang, line sudah. Bukan lagi garisan lurus, tapi dia lari dalam bentuk triangle. So, now it's a little bit more interesting. So, for linear motion, by the way, uh, uh, make sure to remember all the things that you have learned before in maths. So, triangle, uh, hypotenuse, uh, all those things, Pythagoras, semua itu kita boleh pakai dalam Uh, physics fisik, alright. So mutu moves from A to B, so mutu bergerak dari O pergi B. So ini titik O sini atas dan sini bawah ialah titik B. Oke. Okay. Tapi perjalanan dia ialah dari O dia bergerak pergi A terus dari A dia bergerak pergi B. All right. So sekarang kita kena Tentukan A, distance, B, displacement, C, speed and D, velocity. Sama sejak macam tadi. Alright. So, let's do distance. A. So, sebab perjalanan mutu ialah O pergi A, baru A pergi B. Dalam kita punya pengiraan, kita kena tulis. O, A plus A to B. Alright, sebab dia singgah dulu di A, baru dia pergi B. And so, kalau kita lihat dari soalan. Okay, 5 tambah 12. 5 tambah 12, we get a total of 17 meters. So, distance ataupun jumlah jalan raya yang dihabiskan oleh mutu ialah 17 meter. Tetapi kalau kamu ditanya displacement, displacement kalau kita berdasarkan ini gambar is O to B. So ini senang sebab sudah dinyatakan nyatakan pun dalam itu graf. So kamu hanya perlu tulis 13. Tapi kalau tidak dinyatakan dalam graf, macam mana kita boleh cari? Kita boleh menggunakan formula Pythagoras. Okay. So, displacement equals OB. So, kita boleh menggunakan hukum Pythagoras. Katakanlah tidak dinyatakan apa nilai OB. So, hukum, uh, hukum Pythagoras OB square equals OA square plus a b square. Alright, I'm sure kamu ingat dalam kamu punya uh, math dahulu. So, 5 square tambah dengan 12 square. So, 25 plus 144 equals 169. So, kasih square root dia, yeah, you get a total of 13 meters. So you might have to use Pythagoras sometimes. Okay, so once kamu sudah cari uh, itu, so kita sudah cari distance dengan uh, displacement, and then question C and question D senang sejak sama sejak seperti tadi lah. Kamu kena cari dia punya masa, nak masa sudah dinyatakan dan kamu kira sejak lah. So, Masa sudah dinyatakan ialah 15. So kita tulis the s equals 15 saat. Sorry bukan s, t. So the time is 15 seconds. So question C, kamu disuruh untuk cari speed. Speed remember is based on distance. So uh equals d over t. And so 17 divide by 15 and I need a calculator. So saya kira dulu ya. So 17 bahagi 15 sama dengan 1.13333. Kita kasih bundar kepada dua titik perpuluhan. So 1.13 meter per saat. And displacement. Okay, almost the same formula. Tapi sekarang berdasarkan Bukan lagi distance tapi displacement so velocity equals velocity equals uh, uh sasaran over t so sasaran is 13 and time is 15 so 13 13 divided by 15 equals zero point eight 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 zero point eight six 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 six. so the it is zero point eight seven meters per second. So hopefully you get the idea by now on how to find distance, displacement speed and velocity. And now finally, acceleration. So third and last example for today, finding acceleration. Okay. So, third example for today. After landing on the runway, selepas mendarat, a plane slows down so that its velocity reduces from 75 meters per second to 5 meters per second in 20 seconds. Okay. So, maksud dia, mula-mula dia punya kelajuan ialah 75 meter per saat. And then, bila habis sudah, lepas 20 saat, we're down to 5 meters per second. So, kita guna formula yang kita sudah belajar tadi. So, what is the formula? So remember, acceleration equals final speed final speed minus initial speed. ataupun a uh, kelajuan yang terakhir tolak kelajuan awal bahagi dengan masa time taken ataupun kita boleh katakan acceleration ialah v u over t so kita kenal pastilah dalam ini soalan so dalam soalan ini dia punya kelajuan awal ialah 75 so v equals 75 okey dia ya punya kelajuan terakhir is sorry kelajuan awal ialah uh, ya kelajuan awal ialah 75 so u u equals 75 kelajuan akhir ialah 5 And time equals t equals 20. So, kita ikut sejak. Kita ikut sejak formula yang sudah dinyatakan. Right? So, u equals 75, V equals 5, T equals 20. So, especially kalau kamu baru belajar ini physics, saya suka tulis dulu semua nilai-nilai seperti ini. Semua nilai-nilai seperti ini secara jelas supaya kita boleh nampak dengan jelas dari mana kita dapat itu nilai. <coughs> Excuse me. So, acceleration V is 5 minus... Wait, mana kesilapannya di sini? Sorry, give me a moment. I I I I made a mistake somewhere. Ah, uh, hijab hijab. Kenapa saya yang confuse nih? Sorry, terbalik. Eh, no ngam lah bah, kan? Final velocity, initial velocity. Final velocity is... yeah, okay. Sorry, tak tahu kenapa saya, bl saya blank tadi tu. Okay, anyway. So, 5 minus 75. So, you get uh, over 20. So, apa kamu dapat ialah negative 80 per 20. And your final answer is negative 4. Eh? Ya, yeah, negative 4 lah lah. So negative 4. So maksudnya kamu punya acceleration ialah negative 4 meters per saat ataupun negative acceleration. So negative acceleration maksudnya dia semakin perlahan lah. Jadi ngam lah macam soalan. Dia semakin perlahan. Alright. Setakat ini ada apa-apa soalan? Semua formula faham dengan jelas. yes you are correct thank you thank you for pointing that out so yes that's it should be 70 divided by 20 negative so you get 3.5 negative 3.5 meters per second square yes thank you for pointing that out Alright, semua itu formula faham cara penggunaan setakat ini. How about the rest? Setakat ini boleh faham, Ya, yeah, boleh faham apa beza uh, distance dengan uh, displacement dengan seterusnya. Okay, so if kalau semua faham sudah, then I will stop here for now and I will send you the exercises for you to do. Uh, It won't be that many questions, but I want you to do it. Ah, uh, untuk latihan yang minggu lalu, by the way, kamu masih boleh hantar. Um, uh, wait, let me stop recording first.